أجمعين. Hijira 2018 karo ni sinin fasmana. Lenki alhamsa ŋuro o wa 21. Hijira 2015 sinin fasilla lenka a ga na a to. حلية طالب العلم للعلامة بكر أبو زيد, lenki o wa darsu 15. Lenki darsu 15. Darsun kaane a muro maxa nanti sibitun kotan ŋa, gumanen ŋa ɲille Durratul Fakhira, a ɲille ke ɲa xini. Idan, an ga ɲi hoho xini, a ɲa kitab tawhid, a ɲa tana su ka manten cigindi, Durratul Fakhira ma ga ɲeme sibitu su a ya xi kita. Sahih. Durratul Fakhira, a wutu a jonŋa den ŋa, ma kate 30 ndi ŋa. An da ɲeme biran be o gan xawa, kebe hayno na ken xaxa hay. Amma soro benu ga kitabu be tana munda, taba ni kasetunu ŋa no, i ga ni i kartinu a rilliti, walla inda i kilen xirini, i wa kun kitte i ga munda na terin ka moxon be. Awa se kundu, kene xararo ay na ngiri gelli bangen. Sabe ganta xararo be do kon. Durratul Fakhira, sibitin ko tanga. Na jiki gumane ŋa dunkarna. Idan lenki darsu 15. O ga dingira be ya, Al-Allama Bakr Abu Zaid, rahimahullah, الحلية الأولى, hilya hana, آداب الطالب في نفسه, xarleman jikkunun ŋa i me yonkindi. A ti rahimahullah, وللعلماء, a wa tuwaano ndangani, في هذا, ke di, yani xalasen di, أقوال, digamu ya, ومواقف, a do sigi dingira nu. جمع موقف. بينت, n bangandi, طرفا, tonteya, منها, gelli a ya, mana ku digamu do sigi dingira nu ku ya, في المبحث الأول, jagandi hanandi, من كتاب التعالم, gelli kitabi ta'alum ŋa. A ti, n xa hoy gano ŋa kenta kitabu ta'alum ke di, i wa mundana ken koni. A ti, ويزاد عليها, i wa jidinde ɲaana kamma, مغير الصيغة، نهي العلماء, tuwaanon patanden ŋa, عن الطبوليات, bakka masayila taballigankon maxa. وهي, a ti masayila taballigankon ŋa ni kebe ya, المسائل, ken ni masayilanu ɲa yi, التي, masayilanu ku be, يراد بها الشهرة, i ga bange lamurunu ti ya. I ga digamu ɲugonu konni kudo, toxo nga bangene moxon be, fulani ni tuwaanu ɲa yi, alimun nihrir walla ken xawara, idan i wa tunu ko a da الطبوليات. Yani wa sankini, koy taballen xannen xa, a ga sankini moxon be. Ken palle, Bakr Abu Zaid a ti rahimahullah, وقد قيل, bati kongana kenti. زلة العالم, tuwaana ŋa a futunden ŋa, الزلة ni kannan xaxayi, السقطة, kenne, والخطيئة, a do futunde. Watini زلة اللسان, nenen futunde, mana an ga na futu. I watini xa gadi زلة القلم, an ga na samu xa gadi na hoy go saha. Na toxo amma du tugute, watini ke a da zalla. Idan zallatu dirgisane walla himpe ani kannan xayre mana futunde. زلة العالم, tuwaanan futunden ŋa, مضروب لها الطبل, taballen katunten ɲa na ken danŋani. Sahih, i wa ke ya konni. Tuwaanan ŋa Alla wa ɲaana kota su an na sawaban baane a konni. Amma kota baane ŋa na futundi, an ti na ma do mi hosire konni. Kota baane futunde, yani, shaytane wa taballe ɲa katta danŋani na sanki, na xoronda ma karta ŋa ra me to na xora da ke digame ga ko na ga yambana soron ɲaxen kane, na soron cikkanda kamandi, na soron cikkanda to axundi, maksudu ni kannan xaxay soron ga balla dina ke moxon be. Ken ɲa ni tuwanan futunde, ken tuwanan ɲugoti, a ti tuwanan futundi baane, a do ummaton canke ɲantinta. Na sabu ɲa futundi bane, i ga ken xorondini moxon be an tini hitanani. Axa ma karsa xa digamen mugu, axa ti kundu a lenki. Axa ma, yani an ga da ho sire su dabari, sino mane, mane, an ga du doxote ŋa sahaba mbane. I wa munguna su i malini yere mbane. Sehana benda i sehene, a ni digamen ɲengen na ɲengendi, ma ga da sagande ɲan kamma nan futunde ke bange. Hube tana gane ke ɲan moxani. Idan Bakr Abu Zaid, a dan ke digamen manan ni kannan kamana, to a na ni moxon. An ga na kebe sahana, an moxon. An ga na kebe ga konni, an moxon. Na sabu ɲa, soro ɲa nan tirinka. An ke ŋa tonŋu ɲa konni, shaytan nta ken canken munda. Kebe ga ni hadamaren shaytanun kan me, tonŋun na karano kun kan ta ken munda. Yani an ga tin tara gana tawhidin canki walla sunna na ken canki abadan. Xa ŋa na futindi bane ɲa, ken ni wa hibe, a ga sankini nukuntu su ko manten. Idan to a nan nan xawa ni moxontu siri siri. Sahih. Idan yere Bakr Abu Zaid a da ke ko timaniya. Yani ta hana a ti, i wa jidinde ɲaana ke kamma hatande bakka taballiganko maxa gelli masayila non. Ken palla ti ko ŋanu ɲugonu ti, to a nan futunde taballen katunte ɲaana ken dangani. Yani na ko an ŋa kebe hakene ka warni to a non digamen di ke digan kurumbahe. Nanti masala na ko goliya a warni to a non digamen. Sahih. Walakin i ke i digan koni ke heti, a da ji to a non da koni nan kaso, i da koni kan ɲa moxo di dimma be konnana ŋa ti, nanti to a nan futunden ŋa taballen katunte ɲaana ken dangani. Walakin ke digame ga koni leslinde kitabu benu di kummati madrubun laha. Kunta madrubun biha, a katunte ɲaana ti ken ŋa, at-tablu, taballen ŋa. Yani kumma laha koni, amma nuskha be gin ke maxa, laha nin ke maxa, anta ke be ga kumma. Sahih. Idan ke kitabe ga nuskhan tu dinda laha ŋaradi. Walakin a ga wutin nukunu benu kunda biha koni. Zallatul alim madrubun biha tabl. To a nan futunde taballen ŋa a katunte ɲaana ken dangani. Yani shaytane wa sankiniya kudo i ga soro ncankindini moxon be. Amma Bakr Abu Zaid maqsudin di kan nan xaxay, a tobuliyat ke na koy to a non da ke koni digamen noxondi ke kane, an na maxa simma i da koyya. A gel hompo hawlanten ŋa, n ga da ŋari to a gundun tengun dangani Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, a sharhu be ga ke kitabe kamma. A ti ke digamen be hakene ke yi, i ke ma mugitey, yani ma mugu to a non ga konni, walakin a ya ga lakken ŋa ken bangante ɲani, mana amanan bangante ɲani, ɲagambinta da amanan xa ga sire ɲani, xa i ke i ma mugiti ke abada. Sahih? Naam, to a gunni fayna gori ka te ɲa tay, ken ta maxa fakka. Idan, yere be hakene ke Bakr Abu Zaid, a di ŋara golle ya, golle be la ganta karna. Ke digame a bugu min naxa. Sahih, a dan ke digame. Zallatul alim madrubun biha tablu. Ke digame bugu min naxa. Kitabe ano ŋa na tanga, kankan na may sincu ga ɲa xaranŋundini, a da majlisincu, a da misidencu. Ke kitabe xo. Idan ke digame na ken kitabe ya noxondi. Kitabe ton juzu bane ay, ama xoro moxo siri. Yani, a su ka mantali muqaddimandi farata, anta dangini, 330 do safahanu karagimedi. Kitabin ne yani, ama xoro moxo siri. Kitabe ke toxo ɲani, الصوارم والأسنة في الذب عن السنة. Kitabe ke toxo ɲani ke. Sahih. Ko xalle ni kitabe ke ya. العلامة المحرر المحدث المتبصر النابغة محمد بن أبي مدين بن الشيخ أحمد بن سليمان الشنقيطي. Ya kitaben. A da kitabe kerti muqaddima, a do babunu naxati, a do khatima, timma do. A da kitabe kerti ke ɲa moxo. A da babu hana liti, a da muqaddima liti, a fan ho hana muqaddima. Ken palle, a da babu hillandi liti, na faslunu tumbiradi. A da ken xiri nanti babu hana, a da faslunu tumbiro ken. Ken palle, a da babu hillandi liti, a da faslunu hilliradi. A da babu sikkandi liti, a da faslunu sikkiradi. A da babu naxatandi liti, a da faslunu sikkiradi. Ken palle, a da khatima, a da kelli. Khatima faslunu ɲeri wadi. Yani muqaddiman palle babu hana faslunu tummi a ken. Babu hillandi faslunu hilli wadi. Babu sikkandi faslunu sikki wadi. Babu naxatandi faslunu sikki waxadi. Khatima faslunu ɲeri a ken noxon. Abu Madiyana Shinqiti xoni, a kitabe ɲen. Ke go be hakene ka bange Murtane Butelmiti tetenga. Debe go ani Murtane ga tin Butelmiti. Ken na ni hijira nga 322 ya. A fati ken na ni hijira nga 396. A da Rabbul Alamin nda warjaxa wunga 74. A faten na Allah waro hay kene ta xurabe ya 41. Abu Madiyana Shinqiti xoni. Ke go be hakene ka di du doxoten ɲa i ummaton dangana, a da hijinu segi dabari. Wa hakada na golli gabe dabari, a kitabun ŋa daga na segu walla ɲeruya, a su kitabi faidante. Ke Ahlu Sunna wal Jamaa haqiqa ɲeni, salafin haqiqa ɲeni, ke go ya a ɲi Murtane. A dan ke kitabe noxondi, an ga tu sura ken po gabe a di kitira ga inta munda. Warni tina madhabi malikiya ɲa kamma. O xa kara to maxa mballan gabe ga kamma moxon be. Awa bangandini ke kitabe noxondi mani dalile na kitira ga inga. Qur'an do hadith yala dalile waywa. Awa sagande ɲana kubenu ga tini hadisa su gari nanti farendi kittulla ga munkaru ɲande, munqatu ɲande, daifu ɲande, awa sagande ɲani kamma ke su ko mantenga kitabe ke. Maliki madhabi na bangande ɲa kitira ga in konadi kammo. Yala Maliki me madhabin ɲani kitira ga in a madhabin di kitira ga ɲani ho bangante nga wa ma aha Maliki madhabin di kitira ga ɲani ho bangante nga. Kitira ga ndo kiti wallin pingar moxo me Maliki madhabin da wa konni. Bani, bani, bani. Ke tuwana ti kundu, ke ti kundu. Na tu gelli Malikiya, na lawara ma hibe ga banga noxondi. Awa bangandin nanti Maliki madhabin di, kebe ga ni sawaba nga ken ni kitira ga ɲe, Maliki madhabin ni kitira ga ɲe. Kiti wallen ta Maliki madhabin di. Ada kubenu ga hinu ɲugoni hina karni gelli sunna ni masala an ga na biruru kunga nan kitte ŋutu. Ada kun xawara a bangande ɲana kundi. Ken ɲana ada nke kitabe riya. I ga da ɲaxambinu benurti na hinu gonu ɲa bidiya nga na ɲi sunnanun paki ga ɲani o maxa. Ada nke kitabe da sagande ɲi kun kamandu ɲa kamma. Wa hakada kitabe ka saba ante ɲani yemme ŋa tu yemme be ga nta tu. Yani yemme ŋa tu yemme be ga tu, yemme xa nta tu yemme be ga nta tu. Nke na tanga ke kitabe ga ɲi kinni debe so almami ŋo kara. Na tanga majlisu ga ɲi ke kitabe xarana imme ma imme. Na tanga miside su ga ɲi ke kitabe xaranŋundi. Na tanga xarlemanne su ke kitabe ga na maktabandi. Na ta gore Rabbul Alamin nga ɲi maxa fakan na ke kitabe sharu. Idan, ando sere be ga na yi kitira ga ɲani Malik madhabi, kitira ga yi ti, kitira ga ɲani sunna, yi ti sunna yi, hadisa nulli kiti walla ɲa kamma, iri kitira ga ɲa kamma. Maxa ndu hali hota nan ta an kamma manna ke kitabe wutuna ra kitten. A ga na kuranda kure be an ta ga sehena hali. Idan, tego be hakene ke ya, ke ya gelli sunnan de mandana qorunye, kubenu ga ɲi Mauritania. Sahih? Hakada Shinqiti ɲani. A bange bu jelmi fite ɲani. Ana ata'ajjab. Nke ŋa kayfin haxatuni ya kitabi suru ɲugono maxa sir tayre manni ganta bangene. Yani nke ŋa kayfin haxatuni ya kitabi ɲugono hay kono maxa yere. Ay ndere Bakr Abu Zaid ani min Saudi. Makahe. Walakin i kun buga seda nanti kitabun pasu na duna di kamma o ku maxa yere. O ku benu i ga buga o ku be maxa yere, o nti seda. Yani, mona haya, ken ɲa ni, i ga tini kebe dangani, hinkintancerende, a wa ken bangandina, a ga ni kebe, a haqiqa ga ni kebe, na bangandi sere gabe ni hinkinte ɲene, ene hinkinton xa sere. I ga tini a kitti wande ɲene, Maliki madhabi ŋa ke yani, ke yani, a yi hinkun bangandini, i ga na ɲaŋa hubenu ni kun xa hinkun bangandi. Na ko i nta hohotu Maliki madhabindi. Maliki madhabi kittira ga ɲaana di. Modibo ke ka handu maxa. Sahih, kitabu benu ga maxa dana kuɲa kappa kappa me. Na wutu Jawahirul Ikilili ŋa tana, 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 tana. Mudawwana nu, a na kuɲa kappa me. Sahnunu digamu, Ibn al-Qasim nu digamu, dagana, dagana. Lakhmi nu digamu, a na ku a kappa me. Ma a simma na ndara duktudu go toxo ŋutu Saudiya walla jamane tanay de. O yinne maxa yere, kitabu benu go maxa yere, madhabil malikiyya ke. A na kuɲa kappa me na koy Maliku madhabi dalile nga kebe ke mi kittira ga ɲi. Ken palle a mo duro to madhabi nu ku sikki ga, i ga daga kille nga ni kebe kittira ga ɲi, a na tage na ken xa ga ko ni ke kitabe noxondi. Man noda, man noda ku kitabu ganta sanku no maxa yere. Murtane re kundu a xa da kitabe ka wata ba an xa ga yi. Man noda ku kitabu ganta sankini. Ku kitabu sankini kam moxo ando sere ga hinna me so sana. Kittira ga ndo kitti wallendi. Idan, ken ɲa ni ke kitabe, ala kulli hal, nan katina dankanaxun kita kitabe ke di, yani, nda xara ta dantanto, walakin, ken ti ko mante lenki Rabbul Alamin ndi ŋar jaxa, nca ga xarna kurumba, i ta di ŋar ni taxoye. Yani, man na soron dangani gante ku kitabu sankini. Yani, kebe hakene ke kundu, sere nan xawa na du doxoto ko kitabu ndamu nan ni sank. Na tanga, sere ga ɲi kitte axlu kubenu go maxa Murtani. Na xalisi ŋara kattano, i na ke kitabe xobo na ri di wona sanki soron. Na tanga sere be ra ganta sankini soronŋa, an ga ɲi ke kitabe mundunu na de, an ga dingira be, an na ga ga soronŋa jonko linŋe, kudo i na tu nanti, haqiqa nga ni kebe, gella Alla ganta kinni sere. الصوارم والأسنة للذب عن السنة. A toxon cuni ke. Nga jigi hame kitabe. Sahih. Idan, ke digame na ken kitabe. Nanti زلة العالم مضروب لها الطبل. A da ri ti minna khatima ke faslu sikkandi. في التحذير، أتى الفصل الثالث في التحذير من زلة العالم. Faslu sikkandi, gongondenŋa, a do hatandenŋa, gelli tuwanan futundenŋa, ken palla diga nga be risinonŋa, tuwanan ŋa xayi moxon tunu. Warni tuwanan ŋa na futundi, sada ga sagene bakki futunde ke maxa sere gabe, zibe gana digame kara gan cankina de, kuno tuwanu ni moxon tu i gana digame be koni. Tuwanu na maxa seye ti tatinŋa. Tuwanu na maxa seye nanti sere go ti kundu, xati kundu. Tuwana nan xawa ya ga ɲamundu na sawaba ngita sada nga sene kata songo. Warni sere ga ra na digamu sere men ta digame ŋutu, an ga ni tirindi me mi tun tawatina a, ay sere ran ba kunda ta gara kebe ko. Nkanke ngana tinti ti ta saro ɲana ten kana sonno mu nga tangana suhunu nga gollini. Idan an ken nam mo ɲatu. Walakin ken to ku dar sunni Bakra Abu Zaid ayan da ke kiɲoy de. Nga jikki ga ga da kebe kiɲoy da khairi ɲa kiɲoy. Warna gam para ke digame ko kuma zene ke kitabe kamma. الصوارم والأسنة. Hadisanun ŋa kebe ga ke digame sembendini. Sahih. Ke hadisa ari Bayhaqi da hilla, a do Bayhaqi tana. Wa kadhalika ke sanadun ba Bayhaqi ti. أخبرنا أبو الحسن علي بن أحمد بن عبدان، أنبأ أحمد بن عبيد الصفار، ثنا تمتام، ثنا محمد بن إسحاق المسيبي، ثنا عبد الله بن نافع، عن كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا زلة العالم وانتظروا فيئته. Nanti faaren ti sallallahu alaihi wasallam, a da ga do tanga tuwanan futundenŋa. Nka yala ga bara tuwana ke ayi, xa da dugunde ɲa sagayen. Tuwana ngana futundi, xa da ga do tanga ga maxa futunde ke wutu nan golli. A hara ga futundo ku ɲigo ɲono na wutu ayi. A ga futunde ga maxa wutu. Yala xa bara ya kita xa da toxon bondo nukunji, xa da gaja nukunju ya. La, xa maxa ken dabari de. Xa dugunda saga ɲa, nda saga katta sawaba ŋa, xa na sawaba ke wuta xa ŋolli de. Ke hadisa Bayhaqi da hilla, Ibn Adi ga da arti fil kamil, walakin hadisa ke da'if, alam kunteni. Sahih. Na sabu ɲa Kathir ibn Abdillah, ken ŋa hadisa ke noxondi. Imam Ahmad ti munkar, laysa bi shay. Do ken tabu da, ke hadisa da'if, alam kunteni na da sahana. Walakin amana ke, tayyib. Amana cire ɲanin xa, ay na sanadu da'if, alam kunteni. La jiki hame kita. Idan kuro nan maxa gilo nda ɲaga kamma buru, on caage katta o kitabu barkante ke. Wa qad qila, bati ko ŋano ti, zallatul alim, tuwanan futunden ŋa, madrubun laha tablu, taballen katunten ɲana kenda ŋa. Kona katta shaytan, ado kono ado dinan konnu kuɲana katta. Sahih. Ken palla sage katta xala sen babu. A ti wa an Sufyana, nan bugu Sufyana maxa xoni, Thawri. Annahu, yani, kigo ɲa mundana, konne koni, a tara sendo, walakin golle nanga bo maxa lenki dar sunno xoni. Na ta gabe kudo na ikhlas ke timmandi. Ko ta tana, inshallah. Nan bugu Sufyana maxa, annahu nan ta ke ŋa qal a ti. Kuntu, nke ɲi gelli haxati ɲugo ya, utitu, i kinindin ke ya, fahma al-Qur'an, Qur'ana hamiyen ŋa. Sufyanu Thawri, a ti ke ɲi haxati ɲugo ya, kebe ga ni Qur'ana hamiyen ŋa, i da ken kini ke ya. Falamma qabaltu surrata, bire be n ga da naburi mboto lemminne ŋa, n ga da ken laga, o len ga ga tin portomani walla ube tan. An ga tu ganna ma mboto lemminne ɲa di. Nta tuma ga dangari ko kasu kuy gono ma. Dimma ke i ga da naburen mboto lemminne laga, sulibtuhu, i di ken mbotin ŋa. Hame ke be Alla ga ɲi ga da kini ŋa, n ga da mboto lemmen laga, Alla da hame ke mbotin ŋa, warni nda mboto lemmen laga. Naburen mboto lemmen ko. Sahih. Ke digan be hakkene ke ya, Bakr Abu Zaid a da ke ga bugandi kitabe be di Tazkiratu Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim. A da bugandi ke kitabe ya. Ko kitabe ni Al-Allama Sheikh Badruddin Abu Abdillah Muhammad bin Ibrahim bin Sa'dillah bin Jama' Al-Kanani, a fati hijira ŋa 737. Ke kitabe a da dabari muqaddiman palle, a da babunu karagirti. Babu hana, ay gonun da ɲa faslun, ay gon nusxan ni goti faslun tano ŋa. Babu hillandi, a da faslun sikirti. Babu sikkandi faslun sikki. Babu naxatandi faslun tano, babu karagandi faslun tano ŋa. A sene kannan xaxadi ke kitabe a sene mawdu be kamma. Xarleman jikunu. Xarleman jikunu ka hini meya. Xarleman jikku i da sun noxondi. Xarleman jikku ka hini kapallemun ŋa. Xarleman jikku i wala Allah kan noxondi. Xarleman jikku ka hini birten ŋa. Dagana, dagana, dagana. A sene o hakene hibe kamma yere. Ken kitabe xa sene ken ɲa kamma. A gan juzu bana xadi. Hakada kitabe yani a faydanten ŋa ni xawa. Idan, a da ke digame wutu ken ɲa noxondi. Tazkiratu Sami wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim, digamen timma don ni kannan xaxaya. Ke kitabe noxondi. Fahim? A ti Sufyanu Thawri ti, ken ŋa ni Badruddin ga da ke be ri tino. I ɲi i ga da Qur'ana hamen kini ke, amana Rabbul Alamin ɲi ga da Qur'ana hamen kini ke. Nka tunka ɲugo ɲino ŋa Ja'far al-Mansur. Khalifa ɲani, wa hakada Abbasi ɲani. Khalifa ɲani, Ja'far al-Mansur, ken ɲa ndi tintondi duya, na naburi mboto lemmen kini, a ga ti mboto lemmen ɲa wa. I ga da ken laga biran be, Rabbul Alamin nda hame ke bosiya. A da ragiya. A ga bosinden tu, mana a da ragiya. Idan, ke Khalifa Abu Ja'far al-Mansur a da balon kiɲa Sufyana. Ken ŋa ɲi ga da hame ŋa ben kita den, xa hi halle ga da, i ga ri jikken bugu, Rabbul Alamin an kamma nan tenga tunka ɲugo ŋa, a di ku a da boto lemmen kiniya, ken do Qur'ana hame ŋa kunta me wutu. Idan boto lemmen toxi maxa an xa Qur'ana hamen daga. Warni xalasen taxano. To a xunni Alla neema ɲa yi, a kufa, an na batu, a ni neeman kinama. Yala, ke digan be hakene ke, haqiqa ɲini Sufyan Sawri ke da kitawa? La, Sufyan Sawri, maqsudin na dangani kannan kaga yere. Keniya ni tananga ni gongo. Warni i ke gara boto lemme laga jarabi yugonu di kita. Rabbul alamin ngam pagadi jabani kisi. Idan tuwano be tana gano aga gama tunka ɲugon kallen laga hana gada ga du tanjare. Aga na tunka ɲugon kallen laga jarabi nga kata ga de. Maga na killen ngari, maga nta ga ngari ane. An ga na yola no gondi bala undan kita. Sahih. Idan, Sufyan Sawri ken du maxa yanqande ɲa maxa, at-tawadu', ay mena du maxa yanqa, wa tahdhir, a do gongonden xa ga tuwanu dangan. Kabire buru kante be ga xa maxa. Futu juro be ga xa maxa, kabire kun kamma, xa na hamen kita. O nta musalul hadith. Walakin Yahya bun Ma'in, a digame ga yere ke be ginke kayfi. A do yonkin bakken ga me hakati me da turndi nanti mani hamminandi. Yahya bun Ma'in kun ga Imam Ahmad kapalle munye. Hadisan kamannu ani kuye da girninde ɲa kattan nukuntu ya ken pakatinga hadisan ngan kawa kitte nukube. Ka ke su ko mante, yonkin bakken ŋa re ga da tirindi, nanti an na tanni kannan kaga, an na tene do mani sasa. A ti hinu hilli. السند العالي, sanadu ruginte, وبيت خال, a do kompo duro, duna dum poganta da bin tugulan. Yana nga ti hadisan sanadun ni hillo ay. Al-ali a do an-nazil. Masalan, hadisa bana ne kana, rike riwaya di, soro sikiyana, hillan na ando faren na, alayhi salatu wassalam. Arike bana di, soro na tana hillan na ando faren na, soro siki gano ko benat keda an-nazil. Sahih. كل ما قلت رجاله علا. Idan ke bane serenga ngaba ke benat kena an-nazil. A ti na tanni ku hilla, i na hadisa kita, kebe sanadunga, awru gintenga ni haka da musalu ndo warni ke a da ɲo danga i na kaso. A do kompe i na ken kita, i maxa ni tellay, nxa noxon duro, duna dun cuxulandi fonta di, i na tanni ku hilla. Naam, sere gabe ano nga nabure nga na ra wan cuxulana de. An ke ɲinan kaso, an ɲimme bane dan kitabu ɲen. Sasa, tele ngam maxa, téléphone maxa, internet am maxa. Masha Allah, ku duna dunne man da hono ku benu gabunga no i wanonga. Yani an dina an na duniya ma ti ke sui. Ganna nga ɲi na ɲa nga na xaranŋe be ɲa ke nga ɲa na sasa. Ha? Amir ni kenye. An ken nan xawa mina ɲaxo ɲan nan xara. An ken daga i cuwa wutu tangana kun cusandi. Tiyan paten baka me da nga ken kano do soxuban daga. Ken dan ken golle nga me wutu. Inta me wutu. Idan xarlemma tuwana an na tanni kan nan xaxay. Honne kita an ga birene ti kebe. Kuda an na semben kita lambatten kamma. An na ta ke ho gore, a do nema ke ho gore. I do tuwa xon tamme. Kenyen tuwana gabe a kene. Tappinun bahi, i wa kanu nantini tunka ɲugun kanu ɲadi, i wa wuru honu nantini tunka ɲugun honu ɲadi, i ga i ramu be rondini حدث ولا حرج, i ɲi tuwano ɲenan kason ka halle, i darjanta ke ɲen moxo de. An ga ɲi tu tuwana kebe hiti ke ŋa gadi. Warni tuwaxun peto i na dawa sawnu na ka ken jita ga nta xarna. An nan to a gollina nan ga xarna na ga jidi nan ken dawara. An ken cugula denne ti jita na i sasa. Tuwaxu ŋa, sere gabe ɲino, i ɲi ga daga kane tuwaxundi moxo siri, xa dimma kebe ga ro neman noxondi tuwaxu ŋa sabe halle. Gellan ŋa ɲi gellan xara moxo sasa, a daga nten nan da junubu xa nta ŋa, an nan ti daga nan xarlemma. An nan xaso an ke tangandana ɲaana ŋa, mutunun tangante ŋa ma, Qur'anu tangante ŋa ma, ke ma, ke ma. Sasa wo su tangana xaramoxo tintanga, an da xaraŋunde ŋa ra, an da du sugula ti duna dun xibaru ɲe. An taxa yanqana do ŋa, ŋa dora, ŋa dora, ŋa doru. Ho tangante ntaxa maxa xadi. Sasa an xarle mangani kebe mutunu karagi tangante ŋa ke maxa, ho nta maxa, ko na xaramoxo ŋa. Walakin ke mana mbete a xana o wara dulle xa xadi honne nta kitte de, honna tongun ko mere de. Ara sigi ho, sigi ho, xa hammi ti kenga. O ga sigi ti ube. Kenga yangana ke ko kundu. Ati ka menga winyande, kiyani. O nta mana ho fini ke an xawa dullini. Ana dulli ma buru la garu xaran ke mini tuba kandi awo. Ma ko nda ran kitanga igene. La kana le ala jura. Na jiki hame kitade. Idan, yala yere hi tarano ŋa. Yala haramun taɲono to hana nanga nan ma tunka ɲugun ku yella ga la. Ke moxo ke. Gelli tunka ɲugo be ga na munda ni kuye ke ɲalle taraɲe walla na ɲa setu honɲe. Kudo i ga kinne i muradu ŋa, a muradu ke ga na lankute ɲa ma ken ku yella. Sahih. Tunka ɲugo a na na munda ne hibure ga dabar. Nxa nda dabar kundu ŋa nta gemme. An ke ɲen tuwana ŋarandi nanku, nantan nanti hoho nta ke ŋa na kunda na kundwa. Ko len ko yaxe ŋa gabe ŋa moxo be, ku be ndo banku ŋa gollini, a do i do société manu ndo hoynu ŋa gollini. An ke ɲan tina daga nten ni kita hoho nte tuwano na me soxa da arabu lada ni de dina iti kundu do kundu. Sasa ke koyra ga en paramunte ɲanan ke maxa. Na sabu ɲa, ke koy ni setu ho ɲa katta i kiɲeranŋa. Walla letra ni ke, kebe gan xawa a hajun kiɲandini. Maxa kira ga de, i gan kunnu a nan ŋara ho haramunte ɲa daga ndenŋa. Maxa ken laga de. Nxa na ɲi ken po e ti da kinanŋa kundu ɲe, an palale ɲana raga, gelli gantanŋa lo haramunte. Umar bin al-Khattab fare ɲa kunu, ama bigina raga na tina na kini sere sene hube gan fo qarintiya. Ke faren ti Umaru dangani radiyallahu anhu. Umar godi. A ti, فما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك. Bukhari Muslim di. Hibe ga na ran kenŋa, gelli ke nabureya, an ken peti ingana dangani, an peti ɲagana dangani, haga Umar. Kube ga hiti kenŋa kitana ɲi wontana ɲagani, maxa ɲonkin batindi kenŋa. Idan, kiten ni kiyay. Gelli ga na kinna ŋa nxanna ke a kunni, la. Amma i da hinna ŋa na kina ŋa kundun ŋa, an palare ɲani ke ŋa xo be su moxo an ga ra gana moxo be. Walakin o na conférence ɲa an nan toxo ke dengendini, o na istiqaso ndi an na riti har darsu ndi tabane, la. Ken digamen tano ŋa. Xo a me ga dangi ke xarla do soro gunu naxa moxon be. Nanti i wa hera ɲana na hinu ɲugonu dabari. Nxa koyen noxondi darsu suga da jonŋa de, ke hina kona noxondi. Nti ke xarla sasa sino tammi do ko. Tugaden dagili nuxu su kato yama, hibe nda hinne na kebe pinoni. Rabbul alamin ndo wurugi ke ɲammoga de, a kundanke. Sere saxunten taxa ye, te a haramunten xari xari. I kuta xa kundi do mana xa hi ke haramunten ŋa. Sere saxunten taxa Afrique de, o ku gana ro a di, wa kucuno kudi nan kota xa kunu. Nxa balle ni kan nan xa xa yi, an ta gemme sere ya. I butu i ga kebe konni. I bugunte, dinnan taxu, taxu naxa yere, ti kori ŋin kalli yere. Awa. Kori ŋin kalli xa. Sahih. Wa kade kamanu ŋa dutu. Ŋa jike wa darsu ke ten kana xa. Idan, fana na du kismaniya, boto lemminne. Yere boto lemminne bane he, mobili hay kene an ke ɲanta ɲe, kudo ga ɲara hodi. Walla maru mboto nu sikki hay kene. Walla wan kan tugana ndangani, walla wan Quran tugana, walla wan jin tugana. A suna ke a noxondi wo. Amanan ni kan nan xa, kuye su gar ni katta ŋa, ga mbakkan to ɲa kamma ma ga raga de. Amma kuye be ga na ra ŋa, ga nta mbakkan to ŋun kamma, ken laganten daganten nan dagan. Sahih. Idan, ma ke moxo ke an pay. Bada ke an konni ke xarla. Gelle o ga na dunge sorondi gan xanne ŋa o baka ke bire wure. Xarla ŋa tagano dangani, miside ŋa tagano dan ko bara sorondi gan xanne ŋa. O bara kan jere digan xanne. Yani o na sunna ɲa bidiya ŋa, na tawhidi ɲa illa kape ŋa. Yani sorondi gan xanne ŋa. La. Wa alf la. Abadan. O wa baka bire sewre nan daga tiba ŋure ken nan pasunto o na ken moxo dabari. Walla o na bugu bire sewre nan daga tongo ke ŋa ken nan pasunto o na ken dabari. La. Idan boto lemminne ŋa andu tangay. Gellan ga na raga xa, a raga dolli kannan xa ga hame be ga tinanga raga nanga de. Nke ɲen de. Tuwana be ga tawe yi sorondi. A do ke be ga sikka ga Alla ga lon ko kulla na bana no kammo xa. A xa nta ba, an ken ta ma inte ɲa ga soro, nan pam mina soro kuli ŋuɲe kita, an ga na ke ko ke a ke may de. An ga na ke ɲa kundu ke a ke, i ga na ke ko an ta ke munda de, an ken pam minni ke ay. Xa tuwana be ga na ɲa an ken ga na pinun kina, lan pam ya sere galle di wa. Ke xotte tungunni kannan xa, ke aya tungunni kannan xa, ke hadisa tungunni, ke bana hammina ŋa tuwano nda ke kankane. Ke ne ne ɲen. Nxa ŋa ɲi nan tan na ke be dungandi. An ke maxa kote ko an da alimu xore ko ɲaxa nda dungu tana ti tima lenki xallen pahami de. E mani xa xa na an ga ra ke be ko ere ken do ko arrangé ne. Nan xa ke ko ndu kunduwa. An ga ta Allah wa halen ki tere na. Idan. Ke moxo a hay. An ga mundan nan jihe na kallimu ŋa lenki na tonŋu mangandi. Boto lemmu mbugume di de. Boto lemme be gari nan ti na ɲilla na bare. Ke be ga nta ɲilla na, a ra ga nden daga nten nan na, ko ga da ke hadisa be ga. Ken ɲa na gari duwa ŋen noxondi, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. صحيح؟ Ken palle, Al-Allama Bakr Abu Zaid rahimahullah. فاستمسك, tigitindi, رحمك الله, Alla ga nan pinna xarlemma. Xa hayindi katta Bakr Abu Zaid, a wo xaranŋundini, a wa duwa no dangani. Ke a ni nugudun xullan, xa xarlemma, xarmoxo be ga tini an dan xallu ɲelli xa. زميلي وصديقي, nta kaman toxon konni, n kappalle ma ɲani, men jange ɲani, o da men ɲi Nigeria, ibada xoni. A ti ga na tafsir noxondi, xaramoxo a na ti ti fayida ɲuga yere, n xinta a konni sere da xarlemma be ga mari ŋari biten de. Ni duxi. O ku yore mun kira ŋa ni xaranŋundi, an ke ŋa na kiɲe fayida be, an na dima hube ga nan duxi biten di. O ga ndi nge haba ma ga duxi ni xa. Idan, an ga ti kun toxo munda, kun ta hinne no yimme xa. Amma Bakr Abu Zaid, o xaranŋundi na hinne no a duwa no dangani. A ti tigitinde ɲa Alla ga nan pinna, تعالى, kallanke gani, بالعروة, ti kaccen ŋa, الوثقى, ke be saxaronten ŋa ni, mana ke be xoten ŋa ni. Tigitindi ti kaccen ŋa, kacce ke be xoten ŋa ni. الوثقى ni kan nan xaxe suka sabdi. وثقى. صحيح. Kacce ke be xote xote xoten ŋa ni tigitindi ti ken ŋa. العاصمة, ke be ga ni tangandanan ŋa. المانعة، الحافظة. Kacce ke be ga ni tangandanan ŋa. من هذه الشوائب, gelli kun ɲaxambi honu ya. الشوائب, a ni kan nan xaxay, ho honda me تنافي الإخلاص. A ga xalase ɲaxatana ken tuni ɲaxambi honye. A ti tigitindi ti kaccen ŋa, kacce ke be ga ni maniya, a ga ni kumandana ŋa gelli ku ɲaxamindi honu ya. Yani Bakr Abu Zaid, a wa an ken xarle man pay ga kanu, an ti yige kanu de, ku ɲaxambi honu seren kisina kan moxo. A ti kisa do ŋa no. Kacci xote wano ŋa ken ɲi yani tangandana ŋa ku ɲaxambi honu, an ŋa mundan nan kisa tigiti. Ken ŋa na hange ɲedi de. An ŋa ma tigiti su indan xirni baka, an ɲole ne a. Awo han tan dangani ke kacce a hatan panca an na sharu dangani Bakr Abu Zaid ma ke kacce hami. Kacce ke banganden pay. A ti بأن تكون. صحيح. A na ɲa مع بذل الجهد, nusxa ben ke maxa الجهد. صحيح. An ken na ɲa بأن تكون, an ken xarle ma an na ɲa مع بذل الجهد, kayini du noxoto en kinnen ŋa. بذل ni kan nan xaxay, العطاء، بذل الندى، mana العطاء. مع بذل الجهد, kayini du noxoto en kinnen ŋa, في الإخلاص, xalasen di, yani, kahinan ken du noxoto en po xore ŋa xalasen kinnen di, ɲa kan moxo, maxa du noxoto en bane ɲa de. Warna an ga na ɲa du noxoto ke bane ay, an ta ke mamma. Ken ɲa na ga ti بأن تكون, an ken xarle man na ɲa, مع بذل الجهد, kani du noxoto en kinnen ŋa, في الإخلاص, xalasen da an na ɲa kan moxo, شديد الخوف, kanni xoten ŋa, mana kanni xoten dunken ŋa, من نواقضه, gelli xalase ke gurjanta hinu. Fahim? عظيم الافتقار, hata jana xoren ŋa, والالتجاء, a do tugayen ŋa, إليه, katta Alla, سبحانه, sennaxu ŋa danŋa ni. Idan kacce ke ni ke ya yi. Du doxoten ŋa maxa xala sendi de, ya Abu Bakr Abu Zaid a ti ken ta n bakka, ma hotanano an na ken ɲa ka hay. Ken ni kannan xaxa ya kebe ga ni xala sen gurjante hinun ŋa an nan kanu kunŋu. An na ɲa hata jana xoren xaxa do tugana xoren ŋa katta Alla. Yan wora tini ke mana ni kannan xaxa. Bakru Abu Zaidi a ti tangandana be ga tanna raga hinu sikki. Ho hana an du doxoto ɲa an ga xala senki ɲa n kitta moxon be. Ka ke banen tawa sen. Hinu hillano ken ka hay. Kanu xa ga di gelli xala sente hinnun ŋa. Mana ku benu ga xala sanu ngurjan. Nka ken tu ko mante ku hillin tawa sene de. Haxati su an na laxadu xa sakata Alla, an nan duwa, nan maxa gemu sawaba. Idan ku sikkani tanga don. Ku benu ga n tangana ɲaxambinte hinu kuya. Nan du doxoto xala senga sabati nan maxa moxon be. Nan kanu xala sente hinnun ŋa ken palle nan duwa haxati su ka humante Alla ga n tangana moxon be. Na xarlemu su toxo ku sikkiya Alla wa n kisi. Sahih? Tata hami. Kaccu xote ke ni kannan xaxay kebe ga ni tangandana ŋa من هذه الشوائب, gelli ku ɲaxambindano ya. A ti بأن تكون, an ken xarleman na ɲa, مع بذل الجهد, ka hini du doxoten kinnen ŋa, في الإخلاص, xalasiyen di, شديد الخوف, kanni xoten dunken ŋa, من نواقضه, gelli xalase ke gurjante hinu. عظيم الافتقار, hata jana xoren ŋa, والالتجاء, a do tugen ŋa, إليه, katta Alla سبحانه, sennaxu ŋa danŋa. Yani maxa kawandi, an ga na du doxotoyi ɲa, an ga na du tanga, xala sente hinnun ŋa ken cu di, hataji katta Allah سبحانه وتعالى, an nan tuge katta, an nan duwa nan kisi. Idan tanga don ni ke yi, hibe ga xarleman tangana. Ŋa jiki hame kitabi. Moxon tagari tabani. Awase? Awase on daga. Ken pallati ويؤثر أي ينقل. I wa hillana عن سفيان بن سعيد الثوري. Namugu Sufyan bin Sa'id Thawri maxa. قوله, a digamen. ما عالجت شيئا. Yani, digamen kon moxon dere, ma hoho jara. Wanna ni ilaju ni mani jarande. Ma hoho jara. Sahih? On daga ke moxo di hananna hani. Ma hoho jara, أشد, ken jaranden ga n xoto, علي, n ke kamma, من نيتي, dinan tanŋandiyen. N doro men ŋa tanŋa jarna, n tanŋi ŋa tanŋa jarna, ɲimmu ŋa tanŋa jarna. N xa n ga ra hoho jarantu ke noxondi. Dingira bane ano ŋa ken ɲa jaranden nan xota susu ko humante ŋa ken ni kan nan xaxay ŋanni. Na jara maniya a ga xalasini moxon be, illa kappe ga ntarna di, du koye ga ntarna di. Idan hadamaren men cukka humanten di watten ŋa nan noku kita, kan nan jaranden nan xota su ko humanten ŋa nan ŋanne. Na ken jara ga xalasi moxon be, Sufyan bin Sa'id Thawri a ta yan xota su ko humanten. Sahih? Idan na jiki ke sharu be ha kene ke mumti', a daga munten ni, yani ma ta sharu daga muntani. Wa hakada manan banganten ga ga di taghyir do tahrif do ho hontani. Sahih? Nxa wa gemman nanga nan nanti ما عالجت شيئا. Ma du doxoto ɲa hohon dambinne xatanden ni, أشد, kebe ga n xotonta علي, n kamma, من نيتي, dinan tanŋanni siren tabatinden. Sahih? Anan na fasar maniya, du doxote ŋa ga gemman ma tarife ta gay. Walakin kan nan ni ho siren ŋa, an na jaranden kono kuso ni kankannen. Sahih? Ma du doxoto hoho ya. Taban, tafsir yani, sharh yani, kebe siren ga ni. Walakin, o so ni ga kannen di manan po siren ni ke. Idan, ke ga hay hoya xarle manga xawa kebe kapandu maxa. Noxo su ga ŋa tantu hunun noxon da su jaranden koten ni de, ma ke a he jaranden koten ɲeni. Walakin dingirano ŋa kebe jaranden ŋa kota su hammitino ŋa moxo sir de. Ken ni kan nan xaxa ya an ŋanne. Arabun ti الوقاية خير من العلاج. Du tanganden xa ga n pasunta jaranden ŋa. I ga ti ke a na ke watte kiɲa ŋa, an na du tanga ke ŋa. Ken ta sunta watte ke jaranden ŋa wa? A? I ti kitti haka du tangande, an pasoŋonta kompo haka ɲitten ŋa. Watten palle. Kitti haka bane ano, an ga na ken toni, an ga tangene watten ŋa. Ken ɲa n pasoŋonta dinanta kompo haka ɲitten fay watten da Alla ga su toni honne honne. Kan nan nan pasu. Idan, an ga ɲeŋa ga xala sen kamma, du doxoto ɲaxambi honu nan maxa ra noxondi de. Nxa gelli ɲaxambi honu ŋa na ra di yala ŋa toxono kundunŋa wa, ayi a jara. A jaranden ni kan moxo xa xayi, an na kun xata bakkanon. Gelli humbune ɲagani nta, i na maɲana. A? Na butu. Humbune ɲagani nta butu na wa. Idan na gana ɲi mankara dangi haqqe xa ga i na karande ɲaɲana wa. Idan buri ɲagana i na ga karna de. Yani guguti ga da ga wara. Sasa ŋande ŋana ɲaxamba jaranden ni kan nan xa ga ya kenniya. Illa kappe be gano, du koye be gano, hube gano, an na su xata bakkanon ŋa. Ŋanni xalas ndeke banen toxono an jare. Alla gano su ko manten jara. No sabatindi ken ŋa hada kam. Walakin an ga sere ko ŋanni, an ga nen tire heti, an bonnun tire, ikhlasun tano, ho tano. Anta hammini ti ken ŋa, xa doron me ŋa na raga, o ma tan na ma du jara, du jara de. A ga hammini ti ken ŋa mo ma antini hitanani. Idan xarle ma an ga n xawa hammini ti kebe, moto ndi maxa ŋa da xarlanga. Hammi ho ani, xa ho a kani. Mobili ndi maxa ŋa da xarlanga, kamme ŋa na gir kotan be, hammi ho ani, xa ho a kani. Computer ndi maxa, iPad ndi maxa, ken ndi maxa, ken ndi maxa, Samsung ndi maxa, a te, a te ko kurma ke to. Ko ayumba, ma ke a he, nge wonna ko moxo di. Ken di maxa, hammi wani ken xa kebe ga n kota finga ni xalas nden di maxa. An du doxo bere ŋa na ken jara de. Sahih. Idan, Sufyan Thawri a dan ke digame, ken ni surahu ni gonu ti, yala ke ni digam pana ke aywa, a ga dare ti moxo tana di wa, ma digam kurumba tana ni. Warin digam pana ke ro ke su ni mana bane ɲe. I ɲi ga da hamen kina Qur'ana din xa, i ga da Abu Ja'far al-Mansur, i ga da boto lemmen laga i da hame kiragiya. Yere xa ga di i wi du jara ho wonda bille di kebe gan koto i kamma dinan dingan ne. Ingan ne jara le ken ko di ke kamma siri. Yani Sufyan Thawri ta dan kunu du maxa yan kay ɲa do mani tana, a do na xarlen mun xaxa, na ko ya nanti na xalase ɲi gollundi. Sahih. A koy faren ga da ko moxo be alayhi salatu wassalam, Abu Hurairah hadith Bukhari di, أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. Soron po xalasinten ni kan nan xaxa ya, i ho seren ni kan nan xaxa ya, kebe ga nula linginten ŋa ti faren xanjonden ŋa, ken na sere be ga da la ilaha illallah ko a xalasinten ŋa sondomen. Ke kamanya ŋula ligintaxunu ti faren xanjonden ŋa, ke kamanya taxu dingiranni arjanne. Xa sere be ga ma la ilaha illallah ko ti xalasen ŋa. أنت كطالب، an ga ho xarlemma, ho hana be an ga xawa hammini tay al ikhlas, xalase. Ŋa ke kitabe to a murnu na murnu ti xalase ni. Ŋa na kita ŋa gollin ti xalase ni, an xawa tuyindini tananu ŋa ti xalase n xawa. Na di ke hame kita. Ken palle akhiru shay, hombo lagare ŋa lenki kenya, a da qissa tanarti olli ken xaxay. Sahih. وهكذا ke qissa be hakene a ga da koni, o na karana. A ti وعن عمر, na mugu Umar maxa, bin Zar, Zar remme ga ni. Yani Umar bin Zar bin Abdullah bin Zurara, al-Imam al-Zahid, al-Abid. Sahih, Zar bin Abdullah bin Zurara goni. Umar ke, ken ni lemme ŋa. Haben ni ko ya Zar bin Abdullah bin Zurara. Na mugu Umar maxa Zar remme ga ni. أنه nanta ken ŋa قال a ti لوالده i sarnan danŋa ni. A sarnan ni koy Zar bin Abdullah. A ti i sarna ke danŋa ni. يا أبي, a ti ya n paba. ما لك, mani ga hi kayfinte nan ke maxa wajunde noxon da an ga soron tondo mulla ga nan paba. إذا وعظت الناس, gella an ga na soron ŋaju, أخذهم البكاء, uyi ŋiragana. An ke ŋa na wajundi, Soron ŋa wuŋunu. Mani nan dangani? An ga ra soron ŋa jute wo wunu sondomun ŋa bakki moxoni. وإذا وعظهم غيرك, an tana ɲagana soron ŋa ju, لا يبكون, i nta wunu, i ni moxo ɲeni. N baba, an ŋa junde, mani na dangani, mani daga mene, mani faydane, mani gundo na maxa. An ga na soron ŋa ju, i na wukutu, an ga na soron ŋa ju, i nta wunu, manna no. Wala seren lemmun da an xar lemmu, fil ghalib, i ya na i gabe tunan dangani. فقال ذر بن عبد الله ti, يا بني, ya lemminne, ken ŋa na Umaru ya. A ti, ليست النائحة, ma ke a he. Uyangallanan ma ɲa الثكلى, ke be ga ni karankaran jaxen ŋa. هكذا قلت. N da ko ke ɲa moxo. ليست النائحة, uyangallanan ma ɲa الثكلى, ke be ga ni maniya karankaran jaxen ŋa. Walakin sere ga na kiti sasa nanti, ليست النائحة الثكلى, karankaran jaxen ŋa ya moxo ma ɲa, ya da sharu sira ni ke ya. La, sharu sira de ke ken futunde ni. الثكلى ken mani na. An ken na ɲa mudaf, mudaf ilay. La. An ta gemmande ran nanti ليست النائحة الثكلى. Karankaran jaxen ŋa ya ken ma ɲa, la, kullu heti. النائحة اسم فاعل. ثكلى mani na. ليست النائحة modigo. Uyangallanan ma ɲa. النائحة dangi ken ŋa. Ke be ga wunu. Yaxare be ga wunu. Sahih. Uyangallanan. Uyangallanan ma ɲa, الثكلى, ke be ga ni karankaran jaxen ŋa. N ta taxa sinimani. Karankaran jaxen ni kan nan xaxa yaxare, a renmen ŋa ken kara. Walla a tira kara, walla marentinte go kara, i wa tini mani ثكلى. I wa tini ثكلت المرأة. Yaxaren ŋa a karankaran jaxa. Sahih. Idan gabe a tini lemme ɲa, walakin علماء اللغة yugonu ŋa tini, هي التي فقدت ابنا أو حبيبا أو قريبا. I wa konni ke ɲa moxo. Sahih. Idan الثكلى ni ke ɲa karankaran jaxe. Koy ken ko to ga da xara moxon be, Umaru ti, ثكلت أم عمر. Umaru ma karankaran jaxaxu. Ta sikko an ŋa faren tirindi nan tan jabini. عليه الصلاة والسلام. Idan na ji ko da الثكلى, o da ahan. ليست النائحة, uyangallanan ma ɲa, الثكلى, ke be ga ni karankaran jaxen ŋa, مثل النائحة, xo uyangallanan moxo, المستأجرة, ke be tuganten ga ni, ke be musundaninten ga ni. النائحة المستأجرة, a ni kan nan xaxa, yaxare a na no, sere an da xiri liwun nan tuga. Sasa ken maniya, ke tuganten ɲa ni. Sahih. An da linga na ŋa tini المستأجرة, an ŋa tini المستأجرة. Jimu ke na ɲa damma ŋa walla fatha. Walakin gabe na ɲaana المستأجرة. Idan, yala ku moxon nan bana wa? I moxon ta bana modi go, hakarande ga na wunu, an ŋa tunu. إذا اشتبكت دموع في خدود، تبين من تبكى ممن تباكى. Koni moxo tana, إذا اشتبكت دموع في خدود، تبين من بكى ممن تباكى. Yaxa jinu ŋa na ɲaxami me di karan, kankanbaranun kamma. Kebe ga wu haqiqa ŋa wu yimme ŋa ɲaŋi, a do kebe ga ra dundi i wa baka me dandaŋani. Idan kuni yaxaru hilli ayi, so ay wuno a ke misale di, Zar bun Abdillah a ga ra kebe kono daŋani. Ke yaxarin bane a renme ɲankara a do ken conko ŋa me. A wunu wuyen na gella sondomen ɲi. Ma ke a heti, duhunde hede, a na sondomen ɲi. Ke bane da tuga nan taŋu, idan a ke ŋuyen na minna tugade. Ga ŋuyen ta sondome, a wuyen jonginten na tugade ɲi. Warna an da simme ni tugana a na kule. An da simme ga tugade ke ga maxa sugini ya ga na moro honne. Ken judi kebe ga tugana wa hayini nanti a ti na wate kunnu mama wate. Yala i moxo ke geme mama geme ke ŋa na tan xanne ŋutu kamu ŋa a na kule. Amma kebe renme ŋa kara kontina na ni xanne ŋutu kamu ŋa. Idan annaihatu assakla ado annaihatu almustajara i ti bane ya. I moxo nta bana. Yala i bana wa. Ko yennu yan faxi xa ŋa. Karan karan jaxe ke. Amma ke bane xalle, a jonginten na daga tugare be ragana. Fahim? Yani, Zar bin Abdullah, a da ke digame manan ni kannan xaxe. I ke ganay wajunde ɲana haxatin be, a ni sondome ɲa i na konni ti xalaseni. Ke a ni sorongo. Xa tananu ŋa, kun laxa konni, masalan, soron nanti xarantonni, walla soron nanti wajundano, walla soron nanti nugayi. Ke a di xalle magiri sondome ŋa, soron ta wuni wajunde ŋa. Wadah. Yala yere, Zar bin Abdullah, tun kanti, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lam biman ittaqa." Manda Zar bin Abdullah ga da ke du jakkinde ɲa. Yala ke ŋa wajundano kutun condo men dia. Ma ga da tu i nta ɲaana ti Allah, i nta ɲaana ti xalase ya. Yere ŋa ra sere su ŋa ra ga sere ke kitabe kamma do ke qissa kamma har kitabe tana. A wa tini Zar bin Abdullah bin Zurara. Amma ke digame koni ti du jakkinde ya da koni ti maniya. I ga soron tuini xalasen kamma na koy xalase gelli duna danga ta kuma to ɲugono ŋani. A ken na du jakkinde he tama. Warna ŋa na zahiru ŋa na an tini mani du jakkinde, walakin a taxe ŋa dangani tuwanon naxa, idan a xalle manan peti du jakkinde de. An ken xa xaranŋundana, ha, fulana na ka serun nan ten sono kun xallu i bara kun ŋa. Modi ko an du jarati xalase ŋa de. An ken ga ɲaana ti Allah, har tere ga man terin kambara je keni batte ɲen. Ay to kuwa ni dem munda ke misire baro saga ke. O hay le misire kurumba ke adi dorunga. Daga nonga. Soro ɲama baranga yere. Bani adamanu ko anan kane non ka kay. Inda kontono hanangumu ngara kebe ɲanga. Idan an gondun xalasinde Allah dangani ay tere menga bangene gelli tunay. Idan ke tina duja ki ke mana ni kannan xaxay na soronga na kumpusa ni cuimani kamma xalasen kamma. Amma kebe hakere keya ke bugu minna. Kitabe anonga Abu Amr Ahmad bin Abd Rabbih Al-Andalusi rahimahullah. Aya kitaben. Kitabe ke toxo ɲani Al-Aqd Al-Farid. Al-Aqd Al-Farid, kitabe ke toxo ni kiya. Kebe gin ke maxa juzunu segi ado fahras ni dura. Walakin kitabe ke me, kenga juzunu segi di, kebe gin ke maxa. Walakin ke xalle ka ta hafirin ken konini. Ko manga na ko kita kebe ga di ta haqiqi ya ra dogon. Walakin n xa ga da a ŋari sere su maxa, a kaman xallen na juzunu segi a di, a do fahara sabani. Al-Aqdul Farid. A da dabari tampille do kitabu karagi kamma. Kitabane su ga di juzunu hilli wati. Idan, a ɲaana mani me ya, kitabe ke a ɲaana tankarage juzu, xa kitabin jaten na ɲaana tampille do kitabu karage. Yana da ɲa kitabu ɲa noxon, xa juzunu segi a ni, fahra santa xenganta. Ke go be hakene kay, Ahmad bin Abd Rabbih al-Andalusi, a ta fenga dangani. A da kerti minna البكاء من خشية الله عز وجل. Nukta be gin ke maxa, juzu sikkandi, safha numéro 141. A da ke digame ri tinoni. Koy Bakr Abu Zaid ga da ri tiɲa moxo be. Walakin lil amana, ke kitabe be ha kene ke, ke be su ga da si, ay ti wuti foy. Al-Aqdul Farid, a na hi kay findo ɲartina do daga munto. Walakin kebe su ga ri a su ye ti wutu hoyi. Mana na hatan pancalle hube gan kota ke ya. Kebe su ga da a su ye ti tonŋu. Kebe su ga da a su ye ti ho sahante. Kuda an na mara ga tube ho kamma. Ya nan ga ne qissa mutu ke kitabe di, an ga hataji ni, tuwana na bangande ɲanna na da sahante no wala sahante ti. Na sabu ɲana ho gabe a ka huma di, ho gabe a di sahante ti, leslin tay gonu ngeni. Walakin, Abu Amr, Ahmad bin Abd Rabbi al-Andalusi, a xo na lidu doxote ɲa, tuwanan xa na taxe ŋa dangani tuwaxun noxondi. Yani, sere gora tini, yala wona xarlemman jikkunu ɲa xarana mo kitabe xarniya. Ikhwani, madama o ga xarlemman jikkunu ɲa xarana, o ga xarlemman ɲambanŋe ɲa xarana, yala xarlemman na kitabun xa toxontu kenni na haloxe an kamma wa? Na hanu pogore ɲeni kenŋa, xarlemman na kitabun toxontu, na tuwanon xa xa tu kebe sahante ŋani, kebe lampunte ŋani, nan xawa kan kitabe mundun. Ke gelli hompo hamminte ɲa xarlemman maxa. Ha? Madama ga Hilyatu Talib al-Ilm, ha? Lampuntaxu ŋa millaga, walla kagumaxu killu gille ŋa millaga. Tonŋuni, tonŋuɲe de, kore ɲani maxo. Gelli ga min tirni maxo jonko ŋa ga konto kota mixoni. O gana anda digame su koni, a gara wutu no kube. O kitabe ke konni, kitabu men kono honne ka xibare nden. Xa gana ɲi wanco gani daga kota me. Walla gella gana ɲi kore naxa, nte ŋana ra xay kota me. Gelli ŋa ma kitabe toxon ko, walla ŋa ma wutiran ko. Xa ma ŋa jaragi. Nta ga da aranje. Yani ko a gelli hompo hamminten ŋa, xarlemma ŋa, darsu noxondi ga koronanda kitabu benu ya na fi benu konanda ŋa. Fahim? Na koy xa gadi, kebe hakene ko ku digamu a mi wutu ti me a ga di wutu kitabu noxoɲe. Fahim? Yani lenko hay gada ho na mine xarama, a ken xalle ta su wutu kitabu noxoɲe di. O gada ho hana be xara o ta da ken ŋuta Sawarim wala Sinna, Abu Madyana Shinqiti xalle ɲen ken. Ken palori hillandin xada Tazkiratu Sami wal Mutakallim fi Adab al Alim wal Mutaallim. O da kona Badruddin xalle ɲen ken. Idan ken palle o rene xa gadi, ken ni ko xalleya, ken ni Al-Iqd al-Farid, ken ni Abu Amr Ahmad bin Abd Rabbi al-Andalusi, ken xalle ɲen. Yani suni, ani fi kitabu ɲa da yurtu no dangani. Ŋa di ka hami. Yere tuwanu ŋa hoy gortini. Masalan, tasa shahadanu benu ga mundi. Yala i gaga, i wa xalasen bonondi, i wa minta xalasen bonondi. Masalan, sere ga di gelli mutawassit, ana sene, ina shahada kita. Mutawassit an xalle, idadi an xalle, sanawi an xalle, makahe, magistera, doctorat, dagana, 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 dagana. Walla ken ŋa jami'a ni ŋa xalle. Fahim? Walla, yani, a su a di, ho a di ken pammindi mutawassit, ho xalle ni idadi sanawi, ho xa di ken pammindi ina jami'a xallen bana kita. Bas. Ho xa di ken ŋa na tana inda ngere ŋa ina magistère kita. Ho xa da ana tana ina doctorat kita. Ho xa di ken ŋa tila, min yo ustaz, ustaz kursi. Sahih? Yala kebe hakene ke, ku ga do xalase ŋa gemme wa mila nta gemme. Tuwanon kite ku benu ga ta do xalase nta gemme. I ti gelli ke sadan bi gari tuwaxu ɲebe be. Warni sahadan ke a gi hinna ŋa xaɲin tuwaxun tamma. Tuwanon xa ga i ti sahada ke sire ɲeni. Warni du xarangana ngabo. Mona to an xaraminna. An xaraminni wonna kannan xa ga di. Sahada ke sire ɲeni. Ku digamu hilli sun kenta ka hini hilli su ka humante ɲa tin tuwaxu naxa sinte ke ya. Ku a taxandini hilloya. Sere be gana a ga sahada mundun tinganni sire ɲeyi, a xallen sire ɲeyi. Sere be gana mundun tinganni bure ɲeyi, a xallen bure ni. Ŋanni sire ni kannan xaxay. Masalan, an ga ɲini sasa an ke xo xarlemma. An ga ɲini Alla nta katini na xaranŋunde ɲa xarlay goyma, sanawiyan shahadan na ɲa maxa. Walla ken ŋa inta ŋutu almamaxunu noxu walla majami'an shahadan na ɲa maxa. Walla ken ŋa he Alla nta seyne misido go dingira go makke a ɲa. Walla ken ŋa he Alla nta tonŋu go bangandi noxu go makke a ɲa. A xo sasa ga ma jamami gono a da ŋa ne da xo tuwana. Inta taxay nan tan tuinte na abadan harangane ko na minne konni. Manna shahada ta saxundi na tu nanti yabo. An xaranten konni gelle haranga mungi a ken na ɲa xibare. Kay di ke xoni anong. Yani, sere be gana a ga sahada muna, لإحقاق الحق, sonŋu ɲa sabatinde dangani, nke wa ke kamande mana a da nke sahada, ke sire ɲani, ke murinte ɲani, na ta Soninkara su ga ɲa kitta. Walakin sere be ga na ɲa ni xalle munduna waso ɲeyi. Shahada ɲani maxa de. O kuni kiye, o kuni kiye, o kuni kiye. Honga dangani, kebe ga dangani. Makaye. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها، رواية يتزوجها، فهجرته إلى ما هاجر إليه. O na tanka dangani, لك ما نويت. Ko ŋa dangani, ke dan kaga dangani. Walakin nan kusan ta anya kay ndenga kita. Saudiyan xarlemun na kunda, Masrun xarlemun na kunda, ku xarlemun na kunda la. Nke ŋa ke tey ndenga جملة وتفصيلا. أصدقائي وزملائي. Men janga din ka palle mu kubenu ga المملكة العربية السعودية, walli ga Qahira, Misra, walla ken ŋa i ga jamane susu ka humanten ŋa, o ko hatini dangani, أهلا وسهلا بكم, Soninkara yere. O hatadinten ŋa ga yi, a ga sagayen palle, tonŋu be o ga nta to a ga la bangando da, tuwaxu be o ga nta to a ga la bangando dangani, a ga lo sembendi, o ga tonŋu be kamma. Walakin nan ni nan ɲaxun taxonu ŋa, Saudan xarlemun maxa ra de, Saudan xarlemun na kundo, Égypte xarlemun na kundo. La, ke wo gabe ni kan nan xaxa, soro benu ga nta munda Soninkara tawhidin nan cabati. Soro benu ga nta munda sunnan nan cabati. Ku benu men jangan ŋa ni bidiya nda tananga kumpo gabe a diga munu. Walakin tongume an ke bajun tay, shahada ŋa maxa, shahada nta maxa, tongume a ta jenta kenga. An ke na da kan nan xaxa tongu be konni. Saga ken pallo da soro ŋari di, soro benu docteur ɲimme gi maxa. Soro benu ga maxa arabi mi a bari umu man i ga taxunu ni terinka sasa. Walli gi ka sedun terinkana, walli gi xilli ni tirni kitunga. Yani dundara xunta ku maxa, a bangena na nanti kunga nen xalasinta ɲani. Awa bangena na nanti ali halan tira ɲani. Kote woy sunka fan noxondi Gambia, baseno ŋa i da markaz ŋo ŋuɲuno ŋa markazu sahaba. Badu zumala o ka palle muɲu go gada ŋuɲuno ŋa. Sunka son noxondi a kota muqabala ɲinti naxa. Muqabala ke halle, o axi go ɲuno ŋa docteur ɲani, a halle da téléphone kine nda ra me kuɲi. Yana da digamu ko anta la tatasawwar. Ha? Duma ga yanka do hube tana. Yani, ku benu ya kene ko, o axiru ɲeni, o kapalle mu ɲeni, ku benu ga xara Saudiya, Misra, Suriya, tana, o kapalle mu ɲeni. O ko an dinde ga xara nonga, kam mo ga ga ni ren ka no ku megi bonondini. Ina kundo a bande nu ɲende, daga na buri munde a de, i ga na ri de, ko golle gan ti maxa, ina markazu nu, ina ke ŋuɲi. Konda ke ko nan nga nanti dulle o kapalle mu fi. Gella ga na yi hoburu ɲimme ga kitidi, kam be ku benu ga da hobure ndabari. Walakin Allah nta Saudan xarle man tuka ta tiguma bane ŋa. Allah nta Misran xarle man tuka ta tiguma bane ŋa. Kebe su ga daga xaran nukutan Allah nta su ka ta tiguma bane ŋa. Idan tongun ni kannan xaxa, tongun ŋa ni kebe an na kengo, tongun ŋa nta nuku be an na xaxa ko ni xadi. Idan shahada mure ku benu ga ti nan tan dagge ma haramun ta ɲeni kundu do kundu. Ti tuwanu ɲogonu ti tuwaxu muno gelli sahada ngari a kundo kundu, karta ɲino sahada ma maxa, karta ɲino ke ma maxa, i haxati moxo ɲeni. Ijaza ɲino gelli nan xaso. Ma ijaza ntano ŋa. Gelli nan xaso ijaza ŋa, ijaza ke a shahada ŋa. Ijaza ni kan nan xaxa na i sasa kundun ke, nda hadisa ni gondi sanadun kinna ŋa, katta fare ŋa, ŋa ijaza kinna ŋa. Walli nan xaranŋunde Qur'anu ɲogoni, ŋa ijaza kinna ŋa. Walla ken ŋa nan xaranŋunde kitabe ko, ŋa ijaza kinna, gelli nan xaso ken tano wa. Shahada ke xa nafsu shay, a xa ga ni ken moxo bana ne. Na koy nanti ke xarlame be hakene ke a xara nan kine sanawiya ŋo kuma xayre. Ke xarlame be hakene ke a da jami'an xaro ko a ma xayre kulliyat shari'a walla tana. Idan kam moxo ga no ga walli a kundu. Idan, a ki ke wa ha tampancina, tere be gana ɲa gadi xalle ɲa ti xalase ŋa. Homma ko ni ken kamanna. Hube ga mi xalle ɲa ti xalase ŋa, ken ŋa dangani. Walakin nke na tunu kam moxo ko ndi xalle ɲa ti xalase ŋa, Rabbul Alamin ɲa na ken. Amma an gollu gono na kunya hayni. Tere be ga na an gollu, an ga hingar ɲa ngundo hoynu ɲa dabarna, an ga wasono tay. Nanti shahada ɲa na maxa. Ya ken baga tin koni. Ko an ga konnan da ɲimme ga da kebe ramuru. Xa tere be ga na ɲa ga ma ken ɲi xallundi xa. Ha? Idan do ken jabu dangani, ikhwani, koronta gado halle honno maxa ɲana hokona susuda. Saudiyan xarlemman cuna kunda, ke suna kunda la, ke ti tonŋu. Sahih? Ko siru ŋidi, nke mime shakhsiya, n xara soro goni ya, yo gabe xara, i xara Saudiya, Mamlakat al Arabiya Saudiya. Sahih? I xara nonŋa, sheikhi, wa muallimi, wa muaddibi, Abdul Qadir Gijera, Abu Tijan, حفظه الله، ومتعه بالصحة والعافية، وجزاه الله عني خيرا. A xara Madina, Jamiatul Islamiyya. A xara nonye. Idan ŋa jike kulliyatul Qur'an da kanya dabari. وهكذا ذا mana mudir talim ɲana Tuba. Da kitab tawhidin xaray. Na riyadin xaray na, masha Allah, tafsirin ɲugo xaray. وهكذا n xaramono da gelli soro benu n ga ra batte n kita tiya nan daga muja mosiri. Awa gelli kumpo xoru ɲugonu ya. Sahih. Ita kam mo ga nan ga hokon nukuda. Nke da Saudiyan xarlemu hilli ŋari nti toxon konni, n pamara dukure noxunŋa. O ɲi xarren ken muhassan xarna n pamara nonŋa, ado Daliya Nailul Amani. Ken paxati kun Saudiyan xarlemu, afan, banen xara Saudiya, banen xara Kuwait. I su da jami'a ɲana nduguta. I ɲiri Mukhtasar Khalilun xaro taxunten ŋa nonŋa. Yala, Sheikh n pamara, Allah gana saha kinai. Ke na gane da hatenga hononi. Yala xara Saudiya wa? La. Idan maxa su logo kenya moxo di. Sahih, maxa su logo kenya moxo di. Are illa gadi intabihu, o ku benu ga maxa ra Saudiya go moxo di, o horno di na gade. Axa benu ga xara Afrique re to, a wunna ga maxa kubanu kunku, ku daga Arabu ɲaŋari na kundwa, xoron maxa ku teri kade. Rabbul Alamin an ga da konnan ciraxu be kini kuya. I ga daga na shahada nu kita jami'a walla magistra walla doctorat, o maxa hasidaxu kenŋa. O xa maxa hasidaxu kenŋa. O ku benu ga Afrique yere, ke wo ganto maxa. Rabbul Alamin an ga da honne be suna na xidaro ga xoti buru be konnadi. Tige ŋa la de xa maxa ne o xa no hasidaxu ken noxondi. Nara maxa ra Saudiya, maxa ra ke doctorat nta maxa, kam moxan soronga ɲana kundu la. Kuna munda na xonnaxu ɲimbe ɲa kuto da xa naxa. Mon caage do halleya. Gella gane ku benu ga xara Afrique me ya gan xaranta ku benu ga xara Saudiya, ken be dille wi kamma. Shinqiti ɲa Afrique ra nan xara ira nan duguta ga daga, a gar ku benu xaranŋundu, kuɲa ɲa tuwana xorundo honu ŋanonŋa. Muhammad bin Ibrahim Al Sheikh a ti ma serenga na wutu gella kolla ma talle pa. Allah ga da so a ga tuwaxundo hikima ŋa xo Shinqiti moxo. A xara minna Mauritanie ra di tuwaxunto xara noɲe. A bange noɲe nan xara noɲe na ho ɲanonŋa. Kan to anana Saudiya ke na xane di ga, a ga na ɲi ma xara i ma duna hata tuwaxunŋa. An ga ɲi da duna hata kitabunŋa. Idan ina munda na xonnaxu ɲimbe ɲa kutu ku benu ga xara Afrique re, aro ku benu ga xara Saudiya, ina munda na xonnaxu ɲimbe ɲa kutu i do me na xane. Yani na imben kumu i do me na xane. Ka kebe go da ga na ga na o ŋa na ken kutu bakkanonŋa. Ku benu Allah ga mi warjaxa, i ga daga na xara no kota ne ga xara Afrique ra. Aro ku benu Allah ga di warjaxa, i ga daga doru ŋa i ni kitu ɲa kini me. Na tonŋunde ma. O n ba mi me hallendi, na sunnande ma, na tawhidinde ma, na hilla kappen xata, na bidan xata. Mono kitun kini me ke ɲa kamma. Kenga he i muradun kini kannan xaxa i bida ke ga tokkono moxon be. I muradu ke suni ke ay. A ti lemine ga ta xara Saudi, o ti kenta si koku kani. O salli na ɲa halle de. An xa me hede, sunna ke gajange, warni kun ga ti kun talli nan ke ɲa, lan nan toxono almami. An ga na toxono sasa, an na konu limu ɲa. Warni wa barake do ho sunna ke gaje. Konna u ɲimbe, ke ɲa godo bante ni maxa, i ga mun na sanko do me na xani. Mona ke ɲa xa tabakano wono kitten kini me. Bi gaddi nazar kon xaranta koy. A ga ne Sauda lemu ɲa xarante ga na ahla wa sahla. Ku benu ga xara Afrique yere ku ɲa xarante ga na ahla wa sahla. O kuni deman, o na me demana bana. Idan makiya loyin kollan. Walakin na kutte ke la. Walakin soro benu ga gite, ga daga na garen ko nan di shahada nu ɲi maxa. Ay ke shahada ɲi maxa, i butte ga bono i ga da bi. I, an ken do mi sere ŋalli. O ko Afrique yere nan daga xara Saudi nan shahada ŋita. Kan ke mutte muganda ken bi. Ko ta sanga wasono tan diga mu o ga ɲi Saudi a ga timbe ke ɲangi. O ga ɲi ke dingire ke ɲangi. An ke ŋa wasono tay ko to. An ke na ta o ku daga tan ke nan shahada bi. An da bi an do ko. Sere kono ga fi be tu de. Ma daga toxo kono ga nta moxo tu ke de. Idan kutunun du jakinden none ɲugoy. Warni soron kano ŋa i wa Madina no ŋa, n xa ŋa ɲi ta jami'a di. An ga ɲini na golle ɲeno walli na hotana no ŋa walla kun kawaranu. A ga gelli soron potongunte ŋa, n ga da ŋari ke babu di, Musa Sakho, Bala Sakho, Allah yarhamu. A ga ra ga kun may sinya lon kare. A baka bundwa. Bala Sakho, Allah yarhamu. A ni Saudi a dalla no siri. Bada na konna modi go kuɲi golle ɲeno de. Ko ɲi garno wa honni hurtu dun ko kuma jamiya di. Nda ŋara ba da ga haqiqa konni. Ke ɲa moxo de. Ida nan kamma diga ko kirandi. Yani sasa ke ɲa nan ga soro gunu ga ŋalli ga do karamo burundo mudi burunga daga na dabari. Nan ti an mustawa nda ke dingira ina sada garen sada dabar na kinanga. Fuani, to ko muren ka do gare. O da garen ko nan daga France, na garen ko nan daga jamane tane, na garen ko nan daga do. Koron da to ko kenga. Mo gana gara nan do daga na Saudiya ga. Nan gara ga min do ɲa almami ŋa, nan gara min do ɲa ambassade, xoron da gare ga mullini wonne. Shahada ganta maxa, koni soro nan tinke maxa de. Shahada ntin maxa de. N koni, to a ko be kin maxa nda ku kitabu a kara. Shahada ntin maxa de. Ana mani bonondinanga. Ma ho bonondinanga. Walakin tananu ka ga santi a ga ga direno sere ka duktura, duktura ti. Ay, modi go duktura o kero to a gunta me kille de. Ha? Illa kana ɲanga sere ka to ku benu kun ganta ya gando ko ya gando an ken duguta jamenga. Irati nan ken na salli gille moxo walla salli jim moxo walla kenga ya gare ngalle moxo an na jagande ɲa ke an ken na jagande ɲa ke ɲimbane. N kanta moxo tu kutte ke suyi. A to a ko ho honta maxa. An xa maxarin na o soronga ti dukture tay, a ga sere kulen ga duktura ni wa. An ta tunan ti duktur nunga no inta ya ga metu ke dine wa. Ha? Yani kun duktur nda mun no ana ntikki soronga o ko ni duktur siru ndangani. Kenga duktur juka mante, ala ras wal ain. Wona suka mante ndarno. Nkan ka gana tanga duna sere jum minga ngali jahili go. Est-ce que Bun Baz ni duktura wa? Est-ce que Shinqiti me duktura wa? Est-ce que Muhammad Atiya ni duktura? Est-ce que Albani ni duktura wa? Est-ce que Uthaymeen ni duktura wa? Ko e je duktura, an ke ɲan dukturu nan, kan ken ta hotu. Makahe, an ke kunan dukturu nan. Ko e je dukturu, kan ken ta hotu. Sasa duktura o ke kante ke ga sai nan to ke halle. Dali ke ga sai nan to ke halle, ala mani turanna. Allah nta kitabu tawhidin karangunde, Allah nta usulu thalatha karangunde, Allah nta Zadul Mustaqnin karangunde, Allah nta Umdatul Fiqhin karangunde. An duktura gunda mani na hanga kita. Sunu ku horoma. Hine ganga tando kennan daga mi. Lakin mon ta gado halle ya. Kebe hakine ke ya nan ngana igonu ngari ga sai na ga tuni antini hitana. Walla ke nga duktur ɲanda ko ye wo ma bara duktur o ken kagara ke diga me ko ke aye di tongi. Sahi ke aye di tongi. Allah gano to su kan manten al halan to wanda Allah ndo jida Allah ndo rugi. Ken pallati waffaqaka Allah. Allah gana ma ge mo karlemma li rushdika an kan den nangani ati amin. Allah gana jabin dene. Idan al ikhlas ken timme, Allah gana kotarin ken koy al mutaba'a, o na ri ken xarade. Allah gano al halal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam.